पता है वो मतलब क्या है मुझे वो देखा था मैंने lol मतलब वो की akon ekta mang borok ekta mang hnger amang Hello Babsong, tini ni video hunke kuno kothoma eba story video ya, tini hunke faltu bakpar ama hai borokno kisa expose khlaimani video ngnai. Hunke Babsong chung jotono sawimano ojora wo chini dara Dipraj Debbarma thimani bagai belai kheno jotto Dipraj sarokni khawo kha khamlaijak dukhu nanglaijak. Nukhungni borok to busuk joratei kha khamai dukhu nangai tongkha abotei sajaknai kokse grekha. Phiaba abo hai jorao phano tei babai sawo hunke chini khasiya baksa Dipraj sarok tong thokmani khajamani pailaya nglai tonglayo. Abo hai borokno tei tamo hini sanai tei tamo hini phwrwngnai je borokno phwrwngna thangkangke a borokni se chaya borokno se chaya hini hino hunke abo hai faltu borokno expose khlainani phano se ang lachiu haipano tongkai manliya ani khoroksa dol bo ano samani bagai ang obono expose ma khlaikya tamni ke bini life ni story no hini mankha eba bini bisingtui yang obono expose khlainan thangai tong norok screen no nugui mankhana khoroksa cherai petwa faltu bakparni photo tabungni cherai rokno tei tamo ungbaikha borokno tei tamo sasinai uskango se asai drop hinma hai toktui ni kok drop ma hai borok si bisi tabuk tongmung sitra tongnani tai kok faltu sanani rungkai tongkha hinke botamo khlaika phaidi norok nang kisa sawi khnarwane khoroksa ani dol bini girlfriend bai kwnui berai tongfuro borok photo bujakmani no bini Facebook ni story wari wirika heba a faltu cherai abono nugui a brui no hamya kok sawi message khlaika o faltu cherai ni account ni mung ungkha khakasang Debbarma bini SMS rokno nai di norok bini SMS rok nang bukhuk bai porinani poriwi khnarnani tei norokno phunuknani phano sang musungya norokno kisa simi phunugiri wanu screen norok nai di o faltu cherai busuk jorati kok hamya sanani rungui tongkha ang bukhuk bai norokno sawi khnarnani ani bukhuk tei o kok phaya abahai kok rok nang sanani tei norok no jotono hamya kok rok phunuknani bo ang musungya tamningke bini bodla ang sima lasiu haipano yang a faltu cherai hinke lachinani rungya tei bo tarik se nangjagui tongo hinke abono ang jotono no sana musungo tabungni social media ni jorao buinugya buisia hinai kuno phano kebono faltu kok bai message khlainani kokya abo hai faltu rokni tini tongmung borokni tongmung tini borok huijagui tongphano salsa bo keba expose khlaijaknai tini ang bai khlaijagya phano tei khoroksa YouTube bai phano bo expose khlaijagui mano aboni bagui no jotono nang request khlaio tei warning riu tabungni social media ni jorao kaham ke cholina nangnai kebono hamya faltu message khlaiyi tongkhangke bo salsa manjaknai lukuni biskango opoman manai lachimung manai faltu bakpar ongkhangke bo dakti no manjaknai opoman manai thangnai salkija skango se 7 jona petwa cherai rokno bri freu hinai chung YouTube news rok khnamani haipano baksa faltu rok nugui khnawi tongphano lachinani kirinani borok tabuk phano rungya nai khangke mkhangsi borokni asai drop toktui ni kok drop haingei tong borok si bisi faltu lupjaknani rungei tongkha hinke abono borok je abo hai ingei tongmani borokni buma bupha no ang sanamu chungo borokni buma pho kaham kai phurungnani nango busarokno abo hai kok sitra buino tam khlai tong kisa naisomnani nango borokni tabuk naidi ochraini bisingde bini nukhungni bini family ni borok rok bo opman ingei thangai mano hinke te kaisa video tabuk belai kheno viral ingei tongkha khorokni bwrui faltu rokni kha khlaiono rok bo o video no nukhna hinai borok insta o live phai borok o bwrui rok flag rok nungui kok hamya sawi tongphaimani hinke ang sanamu chungo abo hai bwrui rokni buma phasong borok tamo muinu suda na posu borok khai nugya da je bwsarokni tomung rokno borok khai tamo kisapano bwsarokno notice khlaya da ati faltu bwrui rokno jesapano kok kaham sadi borok tebo se tarik nangjangnai tebo bari phunuknai ang borokni full video phunukna phano se phunukna musungya tamningke borokni botla ang lachu o kok hamya sitra ang phunukna se lachu hinke abono ang jotono no sana musung chini Dipraj sarok guluk thaniwo omono kaisa reason ingui mano Dipraj sarok tabuk phano a faltu tomung sitra no aroni loi no borok sarui mani ke salsa bor thangi sogui nai kebo chung wan sugui mankala hinke jotono no ang sana musungo phaidi chung abo hai faltu akol rokno chini Dipraj sani tongmungo chung sokomor lainai chung chai toknai ma phurungnai ma bujoknai hinke bayapsong ang tei kok bang salia video no norok share khlai redi a je borok bo borok
o video no nugui bwskangni salo yapri kaham senani wngthon phiya borok o video no nugui khasia teibo tarik nangjakai tei bari ui phunu kangkai naigrana bwskangni salo teibo video expose khlaijagui mano hinkhe mayap song norok video no share simi khlairdi nini whatsapp o eba facebook rogo phano te ani channel o katal hingkangke subscribe khlaina di borok ni video part 2 phano tubuna nangkai tongkangke norok dakti nangbai kwrwngkai o video no naimannai paithak jora video naimani bagui norok jotono nampelai kheno hambai।